Dalan, kinapudno ken biag. Nainbag nga oras yu amin papagayam, inta ibasa ti Proverbio 28, versikulo 25. Riribok ti pataodan ti kinaimot, narangrang ay ka no agtalag ka iti apo. Papagayam, intay denggan ti may sapay apakasaritaan, ama itampok dito'y programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Kumusta kayon, Mang Ignas? Si kamat gaya, Maria. Ay sumrek ka. Agtugaw ka. Agyaman nak, Mang Ignas. Adto'y ti basit apasarabok para kada kayong agasawa. Awatem ko ma. Ay na. Naggastos kayo pailaeng para iti daytoy. Basit la dayta. Kan may sa, naimbag lang adamot pangramanan nyo Aywan, imayak, takayat ko nga ibaga kada kayo, nga uray pasturan nyo pailaeng iti animalis yaw, dagiti nagtubo aruruot iti lutey, aginatang ko kada kayo. Agyaman ak no kasta, Maria. Naimbag lakit dain lakay. Taintulok ni Maria nga iyagta dito dagiti pastor ta abakat. Nga road bakit? Kitam, alis to dang agarab ka dagiti nalalang to aruot. No kumataad da panggadan ta iday. Saan ta ko mga inlako dagiti bakat akin ni Maria? Nga road bakit? Awan mat nga main ti mapanunot ko ide, apangalaan iti kwarta. Tapno pagadal ko mani dulor nga anak ta. Hangam ala, sana bale. Tanasaya at matkadata ni Maria. Nakakondisyon ka di matlaang tilugan iti garahe, Lando. Uy, kanayon mata kondisyon. Nasaya at nga rudno kasta. Adang amin napatag-apapananta. Sa dino? Nalipatam ka din. Sublatak itaabulan ti pwesto a paglakwan itinatnatang ijeile. Iso a mapantaagang kat iti tagilako tayo anatnatang. Talaga gayam, kayat mo ti aglako, Maria. Ay na, awan at amukon dita. Ado ti amok dita, anabangkrap ti negosyo da. Dayta kat ti jakayatken ka. Imbes ko maasuportaran nak iti planok, saan taupayan nakpailaang mo? Awan nga ruti amok dita. Sige, no di mo kayat, siya kung ti makaamaw. Imanehom lang ng tilugan, tanaskan nga dapapanak. Masadutak. Nero na laingan nga anak ta ti pagmanihuam. Uray, tanalaing mo't ngagmanihaw. Ay, di mo amua talaga ti tumulong si Kalando. Apay, sa dino kano aya ti papanan ni Papa, Mama? Jakman amoy ti dayjay nga amam. Sana balik ko mga kontraon nak iti planok no tumulong kumamat. Ngam saan mat? Anya? Di namot nga rod amot agsapol iti pagkwartaan na. Anusan yun Mama? Katuan mat. Anusak at talaga ti ugali ti amam. Ay, naimot lang arudan. Napaidampay. Bakit? Makitam ti makitkitak. Nilandumot da ijay nga asawa ni Maria lakay. Uwan nga raw. Anya nga tati gagara na ditoy. Nagdirit sumot di talaod nga ayan tilotid. Saan mo't nga agturong dito'y kalapaw ta? Madamdam hapay siguro urayin talaangan bakit? Alang arod lakay. Mabit laeng tamang luto ak iti pagsasangwan tayaw, noong ay ditoy. Saan mat nga umay ditoy ni Landaw? Bakit? Tinasaya at rumwara kaw na. Tay nakita ang dagiti baka pastor ta. Sige, sikati makaamaw lakay. Inakialis iti ayanda. Ialis ko iti ayan dagiti root analalang tao. Sige, tapambaram tumutan amang kita kinilando ijay. Numakita, ibagam nga umay mangan dito'y kalapaw ta.
Isumat day ta sumungad bakat. Ay, isagana mong tilinutom dita. Taurayan ta nilandaw. Nay, saan mo't ngagturong dito? Ne, Nagdiritso mo't ang nagpaamyanan. ne. Apay ngay. Kita ang bakat. Nangikabil dito'y nilando iti dakkel nga X. Uno ikis. May sa... Dua. Talo. Talo nga ikis. Unagpay sulakay. Eh, kaya't nasawan. Iparit na ti agi pastor iti bakat ito'y. Unagpay so. Alalakay. Agawaam. Ingkayakar dagiti bakat ha. Tamangan no agsubli nilan daw. Kat ang mga no anyapay ti aramiden na. Narigatan. Uwan bakat. Ikanak man iti 3,000 bakait. Apay, pangusaram aya. At tagatangay, para mo't lang iti pagimbagan tayaw. Saan aya nga da kwarta nga iduldulin mo? Adda, ngamdyak kayat amaksayan tayo jay. Tidawatakan ka ti paggatang ko iti barbed wire, apagalat ko iti loti tayaw. Adoy, ti 3,000. Paaladak ti loti tayo. Iti kasta, awan ti asino man nga agbasak-basa. Anya? Ay, anyamat nilan daw bakat. Di nalakat ibaga kadata ti kayat na. Un nga raw. Mapanagaramid iti ikis. Di mo tagsaw. Ay, mas daawak man. Apay, saan da nga ta nagtulagan nga agasawa ti maipapan iti loti da? Day nga raw. Kunamot nga imbagakan ka ni Maria nga asawa na. Amabalin mo ti mangi pastor iti bakam ije masakupan da. Ay, bay among bakat. Lakay, at damanan nilan daw. At kakadwa na. Asino ti kakadwana? Diyak nakita no asino da. Di damot dimanon dito'y kalapaw ta. Nakita klaang alimabas da. Kasladay naramid da di talaog. Ay, inaktuman kita ang bakat. Uray, tamadalanak matlaang ti masakupan da. No'y nakialis dagiti bakat Ay duatan amapan lakay, tapno mabibiig. Sige, sikan ti mangyalis iti may sa bakat Siyak matay may sa. Huwag lakay. Nangipanamaya iti lugan lando. Di mo pa'y amumot nga ipakada iti kabalay mo no sa dino ti papanam. Masapul pa yaya nga ipakadak. Apay, boss ka aya. Unay katalawlawan ko dito at taon na ya. Imbagakmat kan ka, amapan ko paaladan tilote. Anya aluti aya ti papaaladam. Tilote aginatang takinimang Ignas. Masurunak, indakat paspasturanan iti baka. Ha? Anya? Ay, nagkarumatan day jay alandaw. Magnalaang ijay lote da. Iparit na pay. Un nga rod lakay. Pinaaladan ng tidalan ta. Ay, day to iti jak kayat. Hapay ngay. Ibagana ko maitisangon-sangaw. Wanya ti kayat na mapasamak. Anya ngay ti aram idem lakay. No kastamat laeng. Paaladak ti dalan amapan ijay sularda. Kita akman wanya ti aramiden na. Nagkunayakan ka mapan mo aladan day jay lando. Natural, siyak. Di kalakat nagdamagan. Agsubli ka, taing kay katantin nyalag mo. Anya, nagbambanugak, paikat mo kitden. Tapno amom, siyak tinangibaga ka ni Mang Ignas, nga uray ipastor da pailaang ijay dagiti taraken da abaka. Kayat mo asawain. Libre ti pa nagpastor da ijay. Anya kumatdakas na nga inukasta. Kan maysa,
Maday ti agim-imot, Lando. Oh, adulamin da ita. No di mo kayat, tsak ti mapan. Pagbayadak ida nga agasawa, kan masapol asan da nga basak-basak iti masakupan tayo ijay. Lando! Nasaya at tanadanon kayo dito'y kalapaw yo, Mang Ignas. Apay ka dahilan daw. Apay a pinaaladan yo ti pagpagnaan may amapandita laod, ha? Pinaaladam nga imuna, ti pagnaan may iti masakupan yaw. Panagkunak, rumbang mat apaaladak ti pagnaan yaw iti masakupan may, Lando. Iti kasta, patas tayo laan. Anya? Makitam day ta nga imbunga ti kinaimot mo, Lando. Kunakkat ariribok laang ti pataudam no kastam laang. Jak ngamin kayat, alibre lang ti panagpastor da ijay dagata. Ay, sika talaga. Amin apagayatak tob ngaram. Ay, jak amukin kang asawa. Amin akayat ko, dinakpulo suportaran. Gaputa jak kayat, dagiti kayat mo. Iso nga awan ti mayat ang makigayam ka, takasta ti ugalim. Managing bubukod, imot, napaidam ka pa iti padam a tao. Anya? Pudno ba't? Ipakitam launay nga awan pan nakibagay mo iti padam a tao iti kasta nga aramid mo. Mangibabain ka nga asawa. Tinak lang amin maawatan ti inam, Rona. Papa, panagkunak, husto ni mama. Okay laang nga ipastor da ti baka da iti masakupan tayo. Saan dalakit di atagig ko ang tilote tayo. Kan makibagay tayo iti kaaruba. Tapno awan ti riribok, papa. Sa bagay, husto ka, Rona. Siya kundi dumawdawat iti pasensya iti inaramid ni Lando nga asawa, Mang Ignas. Ay, lagdingitak mat. No naaramid ko mantikas jay, Maria. Wen, lakayak mat ngagpaisaw. Hangam tao akla ang masaktan. Maawatan kayo, Mang Ignas. Kadyapaw, tayo may kamat dumawat iti pasensya kanyak. Sige, pasensya ak ni Lando nga asawam. Ay na, agyaman hakunay, Mang Ignas. No saan lang agapukan ka. Talaga jak kayat ti agpakumbaba iti asawam. Gapaw iti inaramid na. No saan lang agapo iti kinasayaat ni Maria kadatayaw. Jak kumaikatentain kabil ko nga alad iti pagdalanan dalandaw. Tatang? Awan respeto day jay alandaw. Awanan utang nga naimbag anakam. Di nala mapanunot. Asyak tinagapuan ti lote da. Ano awanak? Awan ko malote da ditoy. Pasensyaan yun, tatang. Pakawanan nyo laangan. Tinasken, di yu tuladan ti madi nga ugali ni Mang Lando. Sabali kayo. Tandaanan nyo dayta, tatang. Husto ka, anak ko. Sa anak nga imot, kan napaidam a tao. Nasaya at tamo yu dayta, tatang. Di yu ipalubos nga impluensyaan na kayo ti madi nga aramid. Agyaman na kanak ko. Tatinumpal ni tatang mo ti imbagam kun ko na. Amoy umatan, nanang. Paborito nak nga anak ni tatang. No adda ibagak, denggan na. Banag apagyamanak met. Wan nga rod anak ko. Iso nga agsingsing pet kalata. Siya kung tinapandimawat ka ni Mang Ignas iti pasensya, Lando. Ay, agyaman hak bakit. Kinapudno na, mapanak ko ma, ang mabainak. Anya? Amang ano pabainan naklaang, narigatain. Naimbaglaangan, tada respeto kanyak da Mang Ignas. Tano awan, ay, amang ano pati siya kat pinagsasawan na mutan. Ay, Damag ko nga inikat dan ti alad iti dalan tayo.
Iso akayat ko, mapan mo mo't ikatanan, tinaramid mo nga alad ijay. Wain bakit? Nasayaat, tati agkakaaruba, agtitinulong, saan kat nga agiin nimot. Inikat kumatan ti alad ko iti dalan yaw, Mang Ignas. Kastamot ang mabalin nyo latan ti agi pastor iti tarakan nyo abaka iti masakupan me. Agyaman kami nga rudno kastalan daw. Nang runa, kat agkurang at talaga ti pagpastoran may. Pasensya kayo na ay tinaramid ko. Sana na maulit. Di kagdanag daw. Awan kada kami dayjayan. Tinasken, kat nasayaat kaitan kada kami. Dakelin apagyamanan mi dayta. Agyaman na kada kayo, Mang Ignas. Nakakondisyon tilugan, bakit? Ibagam lang no kasapula am ti agmaneho. Kaduan kayo iti anak ta mapanagangkat iti natnatang. Itamampay lakay. Podno ka di daytoy. Sa anak laan nga agtagtagaina. Pudno, bakit? Naamiris ko. Anaragragsak mo't lang tibiyag no agtitinulong tayo asa nga pamilya. Lakay. Aklunak, at sakit tinakam ko kan kaide. Kaputa kaslapay kit din si katinapatpatag kadagiti amin agagayam tayo. Dahil tatirason, no apay kanayo natubngaran ka. Anya. Pakawanin na ko, bakit? Ay, agyaman ak nga rod, tanakaamiris kan, lakay. Nasaysaya at matlaang no naparabor ka, tano naimot ka, naikay mat ti bendisyon kan ka. Papagayam, ditan tinagibusan, ti may sapay, apakasaritaan. Ana itampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Insurat para iti radyo ni Jonaline Menzi Carino. Iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Sound effects, Joffer Anas Basit. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanda ito'y nga istasyon. Agyaman kami tingkay panang tarabay, na inbag nga oras kada kayo amin.